try sensei. Okay, go ma'am. Dancel. 介護として日本で働くという夢があるため、毎日日本語の勉強を頑張っています。先生トライボ。Okay, go Sir Herson. 彼は試験を絶対合格するという自信あるから終わるまで諦めません。Warumade. He never gave up until the end. Mas maganda sabi mo Sir Saigumade. Okay, go Sir Bernard. その会社が外国人も働けるというニュースを聞いて、多くの人が応募し始めました。Yun, very good. Okay, next. Sagutan ko na po yung sa akin. Okay, go Sir Justin. 来年によると、留学するという何回も家族と相談します。Last, Ma'am Rin. この店のラーメンが美味しくて、友達と一緒に食べに行ったという噂を聞きました。Pakibasa ako, Ma'am Dancel, yung sagot niyo po. 日本で介護士として働きたいという夢を持っているので、毎日日本語を一生懸命勉強しています。 Pero pwede naman, yung mega arunode. O, yung sinabi mo pwede, no? Kaso dito sabi mo kasi kanina ma'am, hataraku, no? 来年日本へ留学するという計画について、家族と何回も話し合いました。Yeah, galing naman. Dahil sinabi mo kasi sir dito, sodan shimashita, no? Opo. Okay. Nalilito ako dun sa tatlong Ah, discuss kung ah, Giron or yung Sodan or giron, yung Hanesi. yung giron may kasamang debate yun. Opo. O, Yun yung debate isa na. kong naisip kasi. Yung sodan, consult lang siya. Yan, konsulta. Ito discuss. Yan. Ah, その会社で外国人も働けるというニュースを聞いて、多くの人が応募し Hajime mo. 始めました。彼は試験に絶対合格できるという自信を持っていたので、最後まで諦めませんでした。Yan. このレストランのラーメンが美味しいという噂を聞いたので、友達と一緒に食べに行きました。Ayan. Nahuli lang yung ano mo, ma'am, no? Yung uwas Nag-rumble, sensei. nagrumble. Sa dulo mo siya nailagay, no? Ayan. Opo.